Idol, kain na po tayo, idol. Nagluto po ako, idol, ng sisig na tofu, idol. Yummy. Tofu. Unless na naman ako nito, idol, ah. Saka sinangag, idol, na kanin. Yummy. Sabayan natin, idol, na mainit na kape, idol. Wow. Lalo kang gaganahan kumain, idol. Habang kumakain, idol, pahigop-higop ka ng kape, idol. Sarap, idol. Pakiramdam.